Pujoniyo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Sanghore mui sosroddha bondona janangor. Side sitte adamot unicchi sroddhaban sroddhaboti upasok upasika brindo, tomare mui je dan gocchong se danomoy silomoy bhabanamoy punyo rasi bile dinedi di ekkan hoda mui arombo guribatte jangor. Hoda olode ei, iyen do siro sotto. Te amar dhormo desona goranar iyegan olode age ponjojo hoda, amar to hobore. Jemon ami ke jodi hoi sari arjo sotto, arjo sotto margo, sotto sotto, trilokon sotto, bhujonggo, poncho indriyo hoda. Te iyen hobatte jodi gele, jemon matric pass gotte 12, 11, bile BA, MA, PhD dokke oi. Te iyen tomar mul montro bo hotte, tai tai hotte paccho sil hoda. Te paccho sil, e jani jemon tumi prarthona goccho, bhikkhu songho, Bhante, bile sangsaro banta dukkhato moccito nibbanam sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante, e jani guri tumi ditiyo bar, titiyo bar hoyo. Tobe iye jodi tumi buji paro de oi, toile Ponchosil sekkene tomatte pali dhore pala jabode subide oi. Bile bhante, ei songsar dugottun mukti obatte, era pebatte, tinno soron sugottun paccho sil goji ami lobatte, pujoniyo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhottun ami prarthona gori. Doye gurinei tumi amare se paccho sil ba se nitigun tumi amare dan goro. Te Trisoron hare hoi? Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Age sen hobore. Te ami tomare senotte se Trisoron sumuddo paccho sil ba se nitigun ami dan gocchi. Te tumi hobor pao, bile hi prani hotta no gorana, ba sur no gorana, mije hoda no hona, bebisar no gorana, mod no hana, ittedi. Pacche jinis no gorana, ami tomare holong. Te hintu sejedi aro ekkan hoda hoi ami tomare, nayokunore. Te tumi buji paro, no paro, sen hobor no pang, hoito bujilo je pariba, karon geni guni manuj agon, sikkito manuj agon. Ami tomare hoide, sādhu sādhu imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Eso tumi hoide ama bhante. Sadhu mane. Asole ami hoide gom oye, gom oye. Tin soron sumuddo ukkare jotno somare. Sei paccho niti ami tomare dan gorilong. Tumi kecche niti guri se paccho niti tumi palon guribe do, o dai dai galo. Ami jani de tomare do. Te tumi hode ama bhante, oi bhante purana. Oi ami jiddur pari, ei paccho niti ami palon guribo, ei jani de tumi ho. Te ikkine se nitigun ami tomare dilong, se asoroni ami tomare dilong, dinedi se tumi palon guriba no guriba, se do amar kase degar bisoy noi se. Obar noi, se olode jar bektigoto motamot. Jemon ikkine, bises guri songsar pittimit, bej guri mui jamela soler, jamela hotte sura meraya majjapamadaṭṭhānā, veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Prottek adamot, prottek somajot, sura meraya. Se sobdo onujai ami hobor pei dijon manuj tara, sura meraya tara di bondhu. Jekke bile egottor oba, tara sekkene bile ar Ei gom jinisani tara utponno no oi ar, sob somoi bojong bide thai monani. Jemon saitte olode jara sura pan goron, tara brain-ani hintu thik thik guri no thai. Tara mona sob somoi gorom oi. Te ekdagi honne mod bile no han, hanji han, hanji no han, branji han, branji no han, kusti han. Hintu jei ek level-or sei niya, sei jinisani olode. Te se do Bhogoban Buddhor itihasot ebong kolpor moddhe pa jai de hi? Jara modpan pacchon, pacchen niti, pacchen akriti ba sobab oi. Te ikke se sobabani jodi ami hoi, ba bhante jodi hon, ete abar hono kukur baneloni, sugor baneloni, guru baneloni, bandor baneloni, ebabe jodi hon. Asole noi, banana noi. Ei sobabani nilede, jeni. Jemon, ekkena hoi mui, ejebe ingit mari mari hombe ai. Jara mod hei, tumi ami jara mod hei, mod pujot boji, sekkene hi obo? Damadami guri gurai helok, ek bodol bojilok, ek bodol bojine boji, sekkene ami hintu jekke ek joga puribo, sekke jog jog hoda batta hobo. Somajor, jador, sikkar, dhormor, poribaror, ebong bobo mui hinguri sikkito guri, mojibo mui hinguri mui sikkito banim. Te somajot te ene mane ei nak tuli te hoda hoi paribo. Na, oboide sinte bhabona goron. Dhormo bisoy sinte goron. Hiyo ko hene mane dorobo. Hiyo ko hene dorobo, hono guribo, ek joga. Jekke nijogan puribo goi, sekke hoyto se nikkena hom oi puribo. Tinjogan jogon puribo goi, hutte hitti gora puribe. Aro hoda hi suni suni no obo ai. Eh? Tinjogan potte goi, sekke, iye, mane hi obo, sukkuno palla jeba, hoda niyo palla jebo. Sekke pakka gocche hoda tangma hoda abar. Othocho birat pot. Tumi seyode indi je matto je manujun jande, se manujun pottani tara pakkanni no pan si honodin. Jemba gono bosor, jemba pot gono bosor, tara pakka oi abar. Nitto bengane no, tara jara seni pot pan. Ta Buddho senotte hi hoyede? Sen mile hi hotte, hi lokkon, hi sobab, hi akriti, senotte bengor akriti, bengor sobab. Bengore mile bilot jekke puribe, sekke bile hi olo, ikko beng bile jekke dogri udibo, beng bile dogri udibo, madi udibo. Tarare honna mare, honna dore, hare mari bitti etton, ei somosto jinissan ibire tara se gyanan bile utponno noi. Te thik manuchunoro jara ami mod hei, se gyanan bile utponno noi, no doran bile, shokti bile mare na, ei jot je edo ja, army edo, BDR edo, police edo, mui no doran ei jot. Jekke bile mane ikko bile pum guri heba, jekke puribo sekke te bile hobak te, hode ede thik thik guri payo de nahi, dilo de nahi, mui mone hotte solette. Thik beguno bile se ahi, pum pum guri bile ikko bile dibekkoi, ikko bemare bile mugure mugure bile ritpindo, ritpindo pani tiri tiri guri bile hola, bek bile olo ola dore. Te iyo motte mane durore sai di oi. Sen bile olode hi? Bengor akriti, bengor sobab. Tar pore olode Buddho aro ekkan te hotte, ei je bandor akriti, bandor sobab pakke hitte hoye. Manuchune olode ei oborot jai guri mane hei, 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 ami bere bere jeyong. Naj gan gori, naj gan gori, rong bottom ami gori. Te bandorune bile ei oborot, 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 mane tong dega. Bandor jeyo. Onekta bandor se dilo, dong dega do. Te thik mui madi oi nabo, iye jara ami mod hei, mod hei bere, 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 mane jodi ami jodi lab pele mane dong dega do. Solasoli guri, nana kani guri. Ese Buddho eta bandor sobab, bandor akriti. Sen. Te tinor moddhe je ekta hi, ei je kukuro sobab, kukuro akriti. Amiyo hini hini maramari guri, habahabi guri. Kukurune bile hon hitte no sinon. Ibe ma, ibe ji, ibe mo, ibe puo. Ibe bile hi nang dhormo guru. Ibe bile boijon, ibe sikke guru. Tara bile honodin no sinon, gurure tara guribe. Thik jara ami mot pedon, mot hei hai, sanjuri berebon, maramari, ottachar, nibidon nirjaton guribo. Te se mot hei manuj matro te sine nai. Ibe bile baba, ibe mama, ibe bile majibo, ibe mamukko. Ibe bile Bhogoban Buddho, ibe bile raja amar dhormo guru, ibe bile amar sikke guru, te sinno noi. Ta ham te guribo de. Ei hoite Buddho hotte hotte, sen olode, iye, huguro sobab or akriti jinis sen nigile goi diye sot. Iyen olode pitogor moddhe age oi ki na noi. Te hintu bastobota jinis jodi ami jodi puro guri di oi, ba se diye thik oi, oi, se lokkonani nigile goi. Age te se lokkonani jodi no nigilo, jodi no do, ata mata bai ene tamo ko hette pitto, tadi ko hette pitto, haba bore hette mai guri hodo. Ta tamo ko no haba no de, haba bore haba no de, tadi bore haba no de. Ata se dega ni te gotto, sale, obossoi oi, se nigile. Jara mot hadon, dega jar. Tin galoroi, serot moddhe di olode, ei je badoro lokkon, badur badur no agone, badur ole hi oi, modi dile hat modi obolon. Te ami ole mot hei ai hi gori, nije tumi hebo, modi hene modi obolibo. Badoro ole honodin puredi, puredi bile no agon, no agon de bili. Se koi jana hijeni mui hobor paibe. Utu dole diyo na hoda no hote. Udahoron dede Buddho. Te ami ole hi goribo giye, nije tori hei. Nije tori hei hei, hintu puredi bile no jai, modi bile jai di, modi bile bar gori. Sen, esen olode badoror akriti, badoror sobab. Ei hoda Buddho hoye. Tar poredi olo suguror akriti, suguror sobab. Iyen te hotte olode suguro neyode thik sei guri hina hoide piyongot ada hei hai, dappe duppe guri gurai, pet boron hei guri sade hei hei guri tara jan. Ei pedot jande oi, ei pedot gocche gocche pattoi, na kuk kak kuk kak bile goron, te habor hobor honna bile subidar, bap boi hobor bile hina hoide, poboi sumer, poboi sumer, honna hoide, ma boi sumer, se boi sumer, gocche gocche bile pattoi, te bajai. Thik se bile hei hai. Te thik onrup Buddho sot udahoron dede, jara modoni, jara mod han, jara ami mod hei, ei sani jere habor hobor thik thik no pai. Tara hobor puri puri thande. Age do dega jai ni sani guri. Sine sine noi to se. Otirikto sani matro no hobor nei sani guri. Birat guri, ikke do aro bijugot hom de. Ami je lagot peye, bijugot ecche ba undi undi ton, ba undi indi undi undi undi. Nana undi oi. Biju ere ere oi. Se babotte ese Buddho hotte suguror bile sobab, suguror akriti, suguror lokkon. Tar pore nokkottir akriti, nokkottir sobab. Naj gan guribar mone hoide. Gai gai hije taribar mone hoide. Hajjebar mone hoide. Eto bile anondo, eto rohosyo jinis bile ude, seno. E santi olode nokkottir sobab pebe seni. Ade ei sobabani Bhogoban Buddho hoide ekdom ekku gom noi somajot. Ei somajot bohut khoti gore. Tar pore mui senotte 3 dino agedi ikko mot diye manuj mui dali dugai pijedi gocchonge amar Nunsuri. Mui honge tui do mot han bile oi bhante. Te hodok haj, bojoman han, te hoide. Accha, mot hene labban hi oi? Mui do labban mui do hoide bhante, lab do nei ekkan age hon. Mui honge hi? Hoide ladayo no jai, dorayo no jai. Sa ekkan hoide bare. Manjore hoide hoi bare, ei jinisani hoi bare. Doran no thai. Mui hoide, mui do manjore hissu no hong hoide. Jekke he hoide mui hoide bodong de hor. Aro hoide no doran. Te mui hattu pide gocchong, Roben Dorottun, family ke no hai, Nusri Alam mere tuli de siniba. E hattu mui pide gocchong. Te mui honge, ari le hor le gobon de, jani le gobon de, ei somosto mara mui hobor no pang, mui hintu hobor pai ne hor. Hintu hoide saus sa hoide, pai de hor. Ayo bile ase na mui mui hobor de bili. Hoide hoide mui hobor pai de, ekdom sini hor. Nole mane olo olo. Ene olo.